Í þessari upptöku þá ætlum við að fara yfir raftátt sem að við eigum til og ætlum að læra á í tengslu við þessi tátt sem að eru í rafkerfum í skipum og þau koma víða við þessi raftátt. En við erum með undir efni þessa lausn við tákn í rafmagnsfræði gamla áfangann 253 og þar hafum við sennilega séð þetta verkefni þar sem við erum með hérna tveggja póla sjálfar, við erum með neyðarstöðunarofa, við erum með yfir álagsvörn þriggjafasa hérna, gömljós, þrýstirofa. Og af hverju vitum við muninn á þrýstirofa og af á rofa sem að helst inni? Sem sagt, hér neðar er af á rofi, þar er táknið svona, það er beint strik hérna, ekki þessi hög. Þannig að þetta er af á rofi sem helst inni þegar maður er búin að snúa honum eða ítá hann. En þessi hérna er með svona hög sem að því það að hann kemur tilbaka aftur. Þegar maður þrýstir á hann, eins og hnappur, þegar kemur tilbaka. Og svo höfum við hérna spanviðnám eða spólu. Þetta er svona fyllt viðnám, þetta gæti verið, ef þetta væri ekki fyllt, þá er þetta raunviðnám. Eða ef það er ekki fyllt og þá stendur ell inn í þessu og ellið stendur fyrir spólu. Og það höfum við í öðru skjali hérna sem við förum yfir núna rétt bráðum. Svo er þetta tákn fyrir þéttin, þar sem plöturnar eru alveg jafnlangar hérna. Ef það væru ekki jafnlangar, þá væri þetta tákn fyrir spennugjafa. Eins og við sjáum hérna. Hérna er plús, hann er með lengra strik hérna. Það er plús hérna hægra megin og mínus vinstra megin. Þetta er tákn fyrir jafnspennugjafa, rafhlöðu eða rafgeymi. Nú rafgeymir, hann gæti líka verið sýndur hérna með fleiri svona hlöð eða sellur og þá er það tákn þetta hérna, rafgeymir eða spennugjafi. Og þá höldum við áfram, ef það eru jafnlöng strik hérna þá eru það þéttir. Svo er þetta bræðivar sem að fer í gegnum svona aflangan kassa. Og þessi tveggja póla rofi, eins og ég nefndi ykkur áður, sem er af á, hann helst í þessum tveimur stöðum. Og svo er riðspennugjafi, það er þessi hringur með sýnisbylgju innan í. Og svo er þetta rafhlaða eða jafnspennugjafi, rafgeymir líka. Svo höfum við hérna undirspennuspólu. Það er þessi spenna minna en, þetta er í afrófum. Og ef að þeir eru að haldast inni þá verður það að spenna á þessari undirspennuspólu. Ef hún missir spennu þá fer afróðin út eða fer í svokallega trippstöðu. Hér sjáum við svo yfirálagsvörn eða ofanverðu og skammhlaupsvörn neðanverðu, sambyggða. Þriggja fasa, sambyggða, yfirálagsvörn og skammhlaupsvörn. Hérna eru sýndir einhverju fjórir, það getur verið eitthvað að auka í þessu, en þetta er yfirleitt bara þrír. Þetta er þó til. Nú, einpála sjálfar, þetta er bara venjulegt sjálfar, þetta er með einum pól og síðan var rafgeymirinn hérna. Svo höfum við einpála af á rofa og svo höfum við markrofa. Og þetta getur verið eins og í teikningunum og vélasalnum, þá er þetta til að sýna stöðu það sem að vélræni hluti afrofa getur verið í og þá hérna þarf stýrirásinn inn í rofanum að skynja í hvað stöðu afrofin er og markrofin meðal annars notaður í það. Þessi markrofi gæti líka verið endastoppsrofi á færibandi eða sýnir það að það sé einhver hlutur kominn að honum einhver staðar í einhverju ferli. Þannig að það er svona heitran markrofi, þannig að þá er hluturinn kominn í eitthvað
mark eða á einhvern ákveðin stað. Og þetta er sem sagt verkefni sem að við lærðum í síðasta áfanga, þannig að við rifjum þessi táknu og svo skulum við fara yfir í annað verkefni þar sem að við sem sagt erum með tákn í rafteikningum almennt og skulum renna gegnum þau. Hér sjáum við almennt tákn um rofa og það er oft sem að er bætt við þennan rofa, alls konar streikum hérna sem að breytir þá nafninu á honum. En þetta er bara almennt þá að rofa. Og myndum við segja bara hérna rofi. Ef við erum að svara þessu hérna. Næsta þá er engill með jörð. Eða með jarðtengi snertu. Þengill með jarðtengi snertu og hér er hann án jarðtengi snertu. Þetta er þengill án jarðtengi snertu. Það sé að þetta strik hérna þýðir jarðtengingin. Það er ekki hér, það strik. Þannig að þetta er án jarðar. En svo höfum við bara hér rofa sem er bara einpóla rofi. Þetta er bara eitt strik hérna í viðbót og þá getum við kallað þennan hérna einpóla rofa. Og svo kemur almennt tákn fyrir lýsingu. Þetta er sem sagt lýsing almennt tákn hérna. Næsta er rofi sem að við lærðum í rafmagnsfræði 100 og þessi rofi er kallað krossrofi. Þetta er krossrofi. Hann er inn í samrofalögn. Og næsta tákn er samrofi. Við höfum samrofa tákn líka öðruvísi. Og þannig að það eru fleiri gerðir af þessu tákni fyrir samrofa. Við komum sennilega að því hérna neðar. Já, hérna er samrofi aftur, akkurat. Og hér höfum við svo tákn fyrir lekastraumsrofa. Þetta hérna er lekastraumsrofi. Já. Og síðan sem við rekumst á í skipateikningum, það er neyðarlýsing. Þetta er sem sagt svona eining fyrir neyðarljósgjafa. Neyðarljósgjafa eining og síðan er neyðarljósgjafi hérna líka og þetta hérna getum við kallað líka neyðarlýsingu og svo erum við búin að skoða þetta tákn hér áður. Þetta er mótorstýring einhvers konar, til dæmis eins og mótorstýrður af rofi. Og svo höfum við fleiri tákn sem að við eigum eftir að kynnast líka betur í segulega stýringar áfanganum.
En við höfum verið að fjalla þetta í vetur dálítið mikið, þessa stýringu. En þetta, við sjáum hérna þríhyrning og við sjáum stjörnu. Og þetta almenna tákn hérna fyrir ræsingu segir okkur að þetta er þá stjörnu þríhyrnings mótorræsing. Alltaf fyrir þriggjafasa mótor. Svo almennt tákn fyrir tímaleiða, sett út tímaleiði. Og svo höfum við annan tímaleiði hérna fyrir neðan sem er sett inn tímaleiði. Og þessi tákn notum við náttúrulega meira bæði í segulræsingunum og í rökrásunum og slíku. Næst sjáum við hérna tákn fyrir neyðarstöðunarrofa og hann er með lykli þessi. Sjáum svona skráargat hérna. En hann helst inni sem sagt. Og við þurfum að leysa hann það út með lykli. Næsta tákn er hins vegar af ljósdeyfi eða dimmer. Eða fyrir náttúrulega glóperulýsingu, en það er náttúrulega til ljósdeyfar fyrir ýmislegt í dag og það koma örugglega stöðlög tákn fyrir ljósdeyfa, fyrir eins og díóðljós og það er spurning hvort að það er þetta almenna tákn á við þá stýringu líka. Það getur vel verið að það komi annað tákn fyrir þannig stýringu, ljósdeyfi fyrir díóðlýsingu. En þetta er aðallega sem sagt, hefur verið notað fyrir ljósdeyfi, dimmer fyrir glóperulýsingu. Nú hér höfum við annað tákn fyrir samrofa. Og hérna er annað tákn fyrir krossrofa. Og þetta hérna er tveggjapóla rofi. Og ég hérna þyrfti að, já, ég að aðeins að kanna þetta betur samt, en hér höfum við hitatæki, tákn fyrir hitatæki. Og hérna er þriggjapóla rofi. Sjáum að þetta er allt svona svipað, eins og efsti rofin sem við vorum með þarna. Það er sem sagt þessi hérna. Þetta var einpóla rofi. Svo kom tveggjapóla rofi. Og síðan þriggjapóla rofi. Og það neðsta táknið hérna, það er svolítið langsóttara, en þetta er inngangur, tákn fyrir inngang á inntölvu, fyrir sem sagt táknar hliðrænan inngang á inntölvu sem getur verið 0 til 10 volt eða 4 til 20 milliampér. En það getur verið að við rekumst á þessi tákn í stýringum hjá okkur. Þannig að það er gott að vita af hverju þetta er. Svo að hérna, þá erum við búin að fara í gegnum þetta, mestu leiti. Og þá er að vinda sér í verkefni.
Þá förum við í verkefni sem að er um rafkerfi í bátum sem að geta lítið út svona eins og vertíðabátar. Og inn í þessum bátum eru alls konar stýringar, svona rafmagnstöflur. Og hérna sjáum við þessa spenni, segulrófi hérna og mótorsjálfrabar hér. Þetta er stýring fyrir einhvern mótor. Bara af á, hér einhver tímaliði. Og þannig að við erum að fara að skoða tekningar að vera af kerfum sem að eru um þessar stýringar hérna. Fjöllum þessar stýringar hér. Þannig að hér sjáum við tveggjapólarófa og tveggjapóla sjálfvör eða já, það eru sem sagt tveggjapólar, það eru sem sagt svona tvö handföng hérna, þau eru bundin saman hérna. Það sjáum hérna sex stykki af svona tveggjapóla sjálfvörum. Nú inni í þessu rými sjáum við sem sagt alls konar tekningar og hérna höfum við skjal sem að er sem sagt PDF skjal sem við þar sem við sjáum vel númerin sem að vísað er í verkefninu og en sem sagt verkefnið sem að við vinnum eftir það er hérna á innunni undir efni og það er vonandi að þið séu búin að finna það. Það stóð hérna sem sagt heimaverkefni um rafkerfi skipa 18RK, það er 18RK sem við erum að vinna í núna. Og hér eru spurningar úr rafkerfi úr Kínabát 18RK. Þetta er skjali sem að þið eru að opna og reyna að svara og skila inn þá inn í ferilmöppuna. Þetta er hluti af ferilmöppunni sem að þið getur fengið þá ákveðið, já, það er ákveðið vægi fyrir það fyrir í heildarvæginu. Hún er eitthvað að sjá að við já förum hérna í yfirlitið þá sjáum við hérna að ferilmappan, hún er hérna með 10% vægi fyrir sem sagt í heildarvægi áfangans. Svo að þar inn fara sem sagt verkefnin. Það er sem sagt að skýrslurnar og meðal annars þetta 18VFS og 18RK og það er þetta gildir allt saman sem sagt öll verkefnin gilda eitthvað ákveðið og síðan eru auka efni, ítarefni hérna um rafala, mótor og rafkerfi og svona tæknibúnað. Þannig að það er gott að fara að skipuleggja þessa ferilmöppu, safna verkefnum saman, klára verkefnin endanlega og við förum yfir það líka seinna. En ég nefni það hérna vegna þessi verkefni hérna 18VFS og 18RK, þau fara hérna inn í þetta skilahólf fyrir ferilmöppuna. Og þá skulum við vinda okkur yfir í verkefni sjálft og yfir rafkerfi skipa. Hérna er spurningarnar
og verkefnið 18RK, spurningar úr teikningum raskkerfi úr Kinabot. Og við þurfum að byrja því að átta okkur á tilvísunarkerfinu. Hér er svo sagt beðið um ákveðin stað í og ákveði blað eða blaðsíðu og þá er ég það er sem sagt blaðsíðu númerin sjást best í PDF-skjalinu þá getum við laðið niður SIP-skráni og þá snýr þetta líka betur við okkur kannski þannig að opna hérna nokkur blöð þannig að við sjáum það er líklega sko þetta eru skjölin sem eru þarna í SIP-skráni og við sjáum að þetta er skipt sérst í ákveðna reiti og við skulum fara á þá mynd sem að var beðið um þarna í þessu skjali. Það var blað 2, 11 sem sagt, blað síðan 12 og það er best að sjá hvaða blað þetta er með því að fara í PDF-skrána. Þessa hér sem að þá er það blað númer 12. Það er þessi mynd hérna. Sem að ég næ ekki að sjá alveg hérna niður en ef þetta passar þetta er sjö hérna og sé átta hérna út á endanum þannig að þetta er rétta skjalið og við sjáum hérna að þessum myndum er skipt upp í ákveðna reiti og þannig að reitirnir eru hérna sem sagt eitt, það er eins og dálkur eitt og dálkur tvö og þrjú og síðan eru bókstafir hérna A, B, C og D raunni fyrir svona línur þannig að þá er þetta það er oftast vísað bara í dálkinn en stundum líka í bókstafina þannig að þá sjáum við nánar hvar það er staðsett eins og þessi segulrófa eða spólur í segulrófum ef það er verið að vísa hérna í C1 þá er þetta í reit sem sagt 3 og þá D af því að í D þá er það er í þeirri línu sem sagt lárétt. Þannig að bókstafarnir eru í láréttum hluta og tölustafarnir fyrir lóðrétta dálka. Og það er talað um ákveðið verkefni hérna í byrjun. Það er svo sagt
Sigurróin sé sem er með spólu í reit 3D sem við vorum að skoða. En fyrir neðan spóluna þar tafla með númerum og númerið hérna 41. Þetta númer hérna sem hérna fyrir neðan 41 það segir okkur sem sagt að það normally open snerta fyrir neðan sem sagt hérna fyrir neðan sé. Þetta normally open snerta úr þessari spólu og það segir okkur að það sé á teikningu 4 í reit 1. Teikningu 4 í reit 1. Þannig að hérna þá er þetta að reyna að leita að því ef við finnum teikningu 4 hérna. Það svolítið erfitt þar sem já, ok. Nú hérna var 5, hérna 4. Já, það þessi hér. Ok. Í reit 1, já, þá sjáum við það. Það hérna. Sjá, hér teikning 4. Það erfitt að sjá það þessari mynd, það betra að sjá það í PDF-skjalinu, hvað teikning þetta er. En þetta er þá dálkur eitt, það er kallað líka reitur eitt. Og þá sjáum við hérna að C1 er hér. Hér sjáum við reit 1, það er hérna, reitur eitt. Og við sjáum, hér er snerta úr segulrófa C1. Og önnur snerta hér úr C1. Þannig að þetta eru tvær snertur hérna. Og það passar, þetta voru þarna tvær snertur á þessum stað. Og hér annað dæmi að tafla G12 í reit 1B sendir leiðslur á nokkra staði. Til dæmis á teikningu 9 í reit 3 og þetta er 24. tenging frá töflu T12. Þannig að ef við förum aftur í sömu myndina þá er hérna erum við með tafla T12. Tafla til 12 hérna. Hún er hér. Og þá sjáum við hérna að þessi spenna hérna, 24. spenna, hún fer á teikningu 9 í reit 3. Svona er tilvísunin yfir í teikningu 9. Og þá er bara að finna þá teikningu. Og finna reit 3 þar. Og teikning 9 er með þessum búnaði hérna, landtengingabúnaðinum. Og hérna fer ég í það. Það er þessi hérna, við sjáum hérna er teikning 9, það er númeri hérna niðri og í reit 3. Þar er að koma inn spennur. Sjáum hérna, hér er til dæmis 24. spenna að koma inn og þannig að það
Það virðist vera þá það sem er með tenginguna hérna á móti. 24 volta spenna og móti 0 voltum hér. Þannig getum við fundið þá staði sem að þessar spennur eru að fara á frá viðkomandi töflum. Og þannig að við þurfum ofta að leita og rekja okkur í gegnum teikningar með þessum hætti. Og við sjáum sem sagt að þetta var á blaðsíðu 2 í reit 2, þannig að það passar og sem að spennan kom frá. Og hér eru við með fleiri spurningar. Það er hérna, hvar eru spennurnar frá töflu T11 notaðar? Og þá förum við aftur yfir á blaðsíðu 2 þarna, að teikningu 2. Förum í T11 sem er hérna fyrir neðan. Og þá sjáum við hér að það er talið upp hérna að það er á teikningu 3, reit 6 og teikningu 4, reit 1. Teikningu 8, reit 2 og teikningu 8, reit 1. Þannig getum við séð sem hvar þessar spennur eru og hvert þær eru að fara. Það eru þessar tengingar. Og þá erum við með þessi svör hér. Þetta var á tengingu 3, reit 6, tengingu 4, reit 1 og tengingu 8, reit 1 og 2. Og síðan í bjelið hérna, hvar er rofinn C3 með snertur? Og C3, hann er hérna lengra, C3, og þá er tappað hérna fyrir neðan. Það er normali open snertur, þær eru fjórar hérna. Það er tengu 4, reit 1, 2 og 3 og tengu 5, reit 3. Það er sem sagt hérna, þá er þetta svarið, normali open snertur á tengu 4, reitum 1, 2 og 3 og svo á tengu 5, reit 3. Og þá getum við farið í hérna teikningu 4 aðeins til þess að sjá hvað þessar snertur eru á C3. Sjá, 1, 2 og 3, það var hérna C3. Já, þetta er teikning 4, þú sjá. Þetta er líklega 4. Og þá sjáum við reit 1, 2 og 3. Já, eins og stækka þessa upp. Hérna sjáum við reit 3, þar er C3 mertur. Og hér er við með C3 ámertan í reit 2, hérna 2, reitur 2, það er C3 líka þar. Og svo er snerta hérna í reit 1 frá C3, hérna. Þannig að þá erum við búin að finna þessa snertur, samkvæmt þessum merkingum hérna. Og þannig getum við leitað að
staðsetningun þar sem að þetta er merkt með svona tilvísanakerfi undir segulspólunum. Og svo hefur verið að nefna sem sagt dæmi skort á tilvísun. Þannig að við getum skoðað þetta seinna ef við höfum tíma til að sjá hvar þetta tengist. En það oft það vantar alveg í teikningar ýmsar tilvísanir. En ef við skoðum hérna spurningu 3, hér er talað kassan á blaði 2 og það sem er átt við þar, það er sem sagt það er átt við inntöluna. Þetta var blaðsíða 2 og það er verið að tala þennan kassa hérna sem er hérna fyrir miðju blaðinu. Og hér eru sem sagt þetta inntöla með inngöngum hérna ofanverðu og útgöngum hérna neðanverðu. Eins og við sjáum hér tengist þetta hérna út á spólu í segulrófum eða segulliðum fyrir svona stýringar. En svo eru alls konar rofar, eins og við sjáum hérna handstýrðir jafnvel, rofar sem að tengjast inn á inngangana á inntölunni. Og þá sem sagt, þetta er sem sagt inngangar á ofanverðu, útgangar á neðanverðu og við ætlum að taka snertu 34.3b. Skoðum það aðeins. Snerta 34, það er þessi snerta hér, C34. Þetta er 3B, er 1-3B. B er umlega hérna til vinstri, þetta er B. Og hún tengist inn á inngang á inntölunni sem merktur hérna 0-0. Og en það er ekkert hægt að sjá nákvæmlega hvar spólan er. En það er reyndar hægt að leita fletta og leita bara. Og það er hægt að finna C34 spóluna á blaði 3, 7D. Og þar ætti að sjást að þetta er snerta sem að í rauninni rafalarofin Q1 hefur áhrif á, setur sem sagt þetta inn, strauminn á C34 og sem líka inn á spólu C34A og C34B. Og aðeins að fara á blað 3 og skoða hérna reit 7D. Og það var þetta blað hérna. Já, býtum við þetta. Skoðum við sjá. Við erum að fara hérna á já, blað 3, það er hérna erum við með, þetta vorum við með 4 og blað 3, já, það lítur út svona, já. Já, það er rauninni, já, það er bara næsta við þarna. Já, hérna sjáum við þetta, að reytir 7D, þá sjáum við alla þessa spólur. Og hérna sjáum við sem sagt að
frá snertu úr Q1 13 og 14 það tengist inn á allar þessar spólur C34, C34A og C34B. Allar þessar spólur fá samband frá afbróanum Q1. Þetta er þá afbróin sem er frá rafalarófa Q1. Og við erum þá með þá sjáum við líka að C34 á líka snertu í 5.8 og blaðsíðu 15 og þar virkar hann C50. En snertur frá C50 eru aftur í reit 7.8 á blaðsíðu 17. Og þá eru komið að spurningum um þessar snertur C50. Og þetta er á blaðsíðu 17 hérna. Þessi 15 og 17 sem að við erum með þessar snertur. Og það er svolítið erfitt að hérna komast inn á það. Það er hérna það er samt hérna það sem að samfélagsvonarljósin eru að tengja. Það er þá, já, þá er það þetta blað hérna. Og þá sjáum við hérna að hér er C50 snertur úr C50 róðanum. Og þær snertur tengja sérstætt viðkomandi rafala sem tengur hérna inn á synchron lights, inn á samfjörsunarljósin. Hinum eigin við samfjörsunarljósin sem það tengist inn á safnteinana eða svo kallt að bus. Þetta RS og T stendur rauninni fyrir L1, L2 og L3 eins og er merkt reyndar hérna líka. En þetta gæti raunni verið merking á ljósabúnaðinum sjálfum. Þessi RS og T, þetta er gömul merking fyrir fasana L1, L2 og L3. En þetta er það sem að C50 er að gera. Þannig að tengja viðkomandi rafala sem á að fara að fasa inn á sem sagt samfjörsuna ljósin. Og þessi C50, hann er hérna á blaðsíðu 15 og því að það er sem sagt snerta frá C34. Það er hér bara hérna aðeins út frá þessu. Það er
2015. Hér er það 15 sem sagt í þessum hring hérna, teiknað inn á eða skrifað inn á. Það er blaðsíðan. Og ég ætla að finna sem sagt snertuna úr C34, hún er hérna. Hún tengir inn á þennan C50, þessa C50 spólu hérna. Það sem við vorum að skoða þessar þrjár snertur sem að tengdu viðkomandi rafala inn á samfélsun og ljósin. Þannig getum við fundið þetta og snertun úr C34. Það sem að undir C34 var meðal annars sem sagt vísað í blaðsíðu 5 og í reit 7. Já. 5 og í reit 7 var það ekki þannig eða sjá kannski verið 8. Já, blaðsíða 5, þetta verður, já, reitur 7, en eða þetta reitur 8 reyndar. Svo að hérna, þetta er, já, þetta er stundum ekki alveg svo nákvæm staðsetning á þessu sýnd, en það getur hafa verið einhverjar breytingar bara í tengunum sem að valdi því að þetta verið breyst úr 7 eða úr 8 í 7, hérna 5, 8 ætti raunin að standa hérna 5, 7. En hér var það var hérna þessi tilvísun hér sem var verið að vísa í sko hérna 5-8. Það gæti verið að hér hefði átt að standa freka 5-7. Þannig að þetta er ekkert alltaf alveg nákvæmt, en það er reynt að gera þetta eins nákvæmt svona tilvísunarkerfi eins og hægt er. Nú, ef við höldum áfram að spá í verkefnið, að hvert fara leiðslurnar 4.7, að það er sem sagt leiðslur sem að voru hérna ofan samfélsuna ljósin. Það er að vísa það aftur. Það er hérna. Það er þetta hérna. 4.7. Þetta fer á sem sagt teikningu 4 og í reit 7, þar sem að tengist inn á safnteinana, busbar. Það er málið og þá er því svarað hér. Það er farið gegnum sjálfar inn á safnteinana, busbar 1. Já, sem sagt, við sjáum ekki sjálfarið hérna, það kemur þá annað staðar. Það erum í tekningu 4. Já, þá er það í rauninni þetta hérna, koma hérna inn á í gegnum sjálfar, 3 pola sjálfar og inn á bus bar 1 hérna
inn á fasa 1-1, 1-2 og 1-3. Og hérna er þá tilvísunum í það. Hérna er blaðsíða 7 og reitur 8. Já, reitur 8 hérna. Og að fullvissa mig að ég sé á blaðsíðu 7 hérna. Hérna er blaðsíða 7. Já, jú, það passar. Ég er á blaðsíðu 7. Það passar. Og reitur 8. Þannig að þessi tilvísun hérna passar að hérna erum við í reit 8, ja, næstuð inn í 7, en þó er það megin. Hér er merkingin sem sagt teikn 4 og reitur 7, þar sem að fer inn á og fer í gegnum sjálfarið sem við erum sýningur og svo inn á busbar. Þannig að þannig getum við séð hvernig þetta tengist saman með tilvísuna kerfinu. Og þá er að fara í næstu atriði hérna. Hér er í fjóra dæmi hérna. Það er, við erum að taka töflu T6 á blaði 6. Hér eru kaflmyndir sem sýnir okkur að í hana koma 3 kaflar. Og hvernig kaflar eru þetta og hvert fara þeir? Ok, þetta er tafla X, þetta er hérna svolítið framlega. Og þá er ég að fara hérna yfir á töflu 6 og þarna er hún, blasir hún við, tafla 6 hérna og ég sé hérna merkingarnar á köflunum, hérna til dæmis 5 sinum 1,5 kvarat tengist inn í þessa töflu. Þetta á í rauninni bara að vera ein lína, það er komið einhver auka lína hérna til hliðar við töflu T6. Svo fara aðrir 2 kaflar hérna og einn fer í viftumótor hérna í vélarrúminu. Það stendur hérna ventilator, engine room, hérna er tákn fyrir mótor og þá sjáum við hérna 5 sinum 2,5 kvarat. Það kemur ekki mjög vel á út á þessari mynd hérna. En það er líklega skárra að sjá þetta á PDF-skjalinu. Það hvort ég nái því ekki betur þar. Hér erum við með teikninguna af töflu 6. Það er hann hérna yfir. Sjáum við kannski aðeins betur hérna. Töfla 6 er hérna. Og við förum hérna yfir í já, það er hérna merkingin á 5 sinum 2,5 karat og ventilator engine room, hérna er mótorinn fyrir það. Það er einn strengur, 5 sinum 2,5 karat og annar strengur hérna frá töflunni, það er hér og við reglum okkur þá áfram hérna sem að þetta fer þá hérna áfram í emergency stop í neyðarstöðun og kapallinn á því er 3 sinum 1,5 kvarat. Og frá síðan aðaltöflunni kemur þessi strengur hérna
og hann er 5 sinnum 1,5 karat. Og þá ætti að vera búið að svara því. Hérna. Svo þegar einn kapall fer í neðarstöðun, hann er 3 sinnum 1,5 karat, annars fer í viftu, vélarrúmi, hann er 5 sinnum 2,5 karat og lokum fer sá þriði kapall til aðatöflu og hann er 5 sinnum 1,5 karat. Síðan er talað innihaldið í T6, það er á blaðsíðu 31. Það er hérna, miklu, miklu aftar í þessu safni hjá okkur. Og förum og skoðum hvað er innihaldið í þessari töflu. Og förum við hérna yfir í blaðsíðu 31. Það er númerið sem er þá inn í svona hring. Það er handskrifað inn á þetta. Já, þá er svolítið erfitt samt að átta sig á þessu. Sennilega er það þessi hérna. 30, þetta er sennilega 27. Og ég held að þetta sé ætli að fara í það í myndinni hérna. Já, það merkingin á þessu er 8.11, já það getur passað og við erum með þess að, já þetta er innihaldið á T6. Þetta geti verið það, þetta er innihaldið og það er, sjáum hérna að við erum með start og stopp hérna. Fyrir þennan mótor og það er talað hérna hvaða spennu notar kraftrásinn og hvaða spennu notar stýrirásinn. Og við sjáum það hérna á merkingunni á spenninum hérna fyrir ofan. Að hér er komið, þetta er forvafið að þessu spenni er 400 volt. Þannig að hérna kraftrásinn, þar erum við með þriggjafasa 400 volta spennu. Fyrir mótorinn, en stýrirásinn, hún er hérna á eftirvafi spennisins, 24 volt AC og þar erum við með stýringuna og þessi spóla hérna, hún vinnur þá 24 volt og það sjáum við hérna á merkinguna á spenninu. Þannig að þá getum við séð það að þetta er kraftrásinn og þar 400 volt AC og stýrirásinn notar 24 AC spennu líka. Og síðan er bara aðeins það hvernig stýrirásinn virkar, að við erum í rauninni með mismunandi spennur og sem sagt við þurfum að lækka 400 spennuna niður í stýrispennu 24 volt frá eftirvæðinu. Og við erum með strauminn þá fyrir stýrirásina í gegnum bræðivör. Og það eru þessi bræðivör hérna, bræðivörin er hérna F3 og F4 hérna. Og síðan höfum við hérna snertu úr mótorsjálfróða 13 og 14. Svo höfum við með þennan neðastoppróða og start rofa hérna S3 og stopprofa S2 hérna og spóluna úr bóðanum.
K1 hérna, hann setur inn þennan K1 sjóðrúm, þess að þrjá snertur hérna fyrir kraftrásina. Og þá hægt að segja að séu, já, þetta er sem sagt, þetta er mótorsjálfrófi. Hann er, þetta er mótorsjálfrófi með yfirströms og skammlausvörn í sér, sko. En hann er handstýrur, sko, í raunni. Það er, það er þessi hérna, þessi í raunni mótorsjálfrófi hérna, F1. Þetta hérna sýnir okkur að hann er handstýrður og við sáum það í einni myndinni hérna frá skipinu að það er bara snerill framan á svona róðu. Og sem sagt, það er bara verið að lýsa hérna aðeins sem sagt, þessar einföldu stýrirás. Það er óþarfi að kannski fara í smá, þessi smáatriði hérna, bara verið að segja frá hvernig rásin með sjálfhöldunni 13 og 14 virkar. Þegar við ítrum á startið S3 að þá kemur sjálfróðin inn og tengir með K1 um 13 og 14. Hérna sjálfhöldan tengir þá framhjá starfróðanum og heldur sjálfróðanum inni og mótorinn inni þar til við þrýstum á stoppróða eða neða stoppróðin er virkjaður eða verður yfirálag eða skamflögg eða við slökkum hérna á mótorsjálfróðanum. Þannig að það er bara við að reyna að lýsa því hérna með þessum texta hér. Við skulum ekki dvelja neitt mikið við það, heldur við sem höndum áfram í þessu. Og hvaða rofar eru merktir F1 í reitum 6 og 7? Sjáum hérna, það er verið að tala um þetta hér. F1, þetta er reitur 6 hérna og reitur 7 og 13 og 14. Er snerta sem að gefa til kynna að mótorsjálfróðin sé inni. En í reit 7, þar erum við með snertu sem er normally closed, merkt 21-22. En hún sýnir sem sagt ef að mótorsjálfróðin er úti. Þá er náttúrulega örugglega slökkt á mótornum. Og þannig að þá myndi gömljós H2 lýsa og sýnir að hann sé útslegin, mótorinn. Og þetta getur komið náttúrulega fram ef að mótorinn hefur slegið út af yfirálagi. Og en svo þegar við setjum strauminn eða svo setjum mótorsjálfróðan inn, að þá myndi þetta ljós fara út, H2. En þegar ekki fyrir en að við erum búin að setja mótorinn sjálfan inn, að þá kemur H1 í gang. Þannig að ef að bæði ljósin eru slökkt, það getur verið eðlilegt ástand, en það er bara eftir að kveikja það á þessum mótor, þessari viftu. Þá hérna skulum við halda áfram með spurningarnar. Það er hérna B, til hversu er rofin S1 og þetta var neðarstöðunin. Það var þessi rofi hérna, S1, það var neðarstoppið. Og þann hérna, yfirleitt á þarf að gera eitthvað ákveðið til að fá hann aftur inn, hann kom að snúa eða toga í hann eða eitthvað slíkt. Til þess að sé hægt að setja mótorinn aftur í gang. Nú í lið 5 hérna, þá skoðum við ytjiræsi, stjörnu 3 ræsi á blaði 7. Það er blaði 30, við sjá hvort ég finn það ekki fljótlega hérna. Já, það er þessi mynd hérna. Hérna er stjörnu 3 ræsing sjálfvirk
Og það spurt hérna í hvaða röð tengja segulrófarnir K1, K2 og K3. Við sjáum hérna að kraftrásin hún hérna vinstra megin á blaðinu og stýrirásin hérna hægri megin. Og þessi rófar fara í þessari röð inn að fyrst kemur hérna K1 og er höfurófin. Og K3 kemur inn með honum á sama tíma til að búa til stjörnutenginguna. Og síðan eftir smá tíma þá dettur K3 út og K2 kemur inn eftir það til að tengja þríhyrninginn. Og hérna sjáum við að yfirrásvefnin, hún er hérna inn í fasaspraum mótorsins. En við sjáum það er mismunur á málstöðum mótorsins, fjöna 14,8 amper og straumnum sem hún er stillt á. Af hverju er þessi straumur lægri? Jú, af því að þetta er fasaströmmurinn. Fasaströmmurinn er lægri en aðalströmmurinn. Aðalströmmurinn kemur hérna uppi. Ef að yfirlásvörnin væri staðsett hérna fyrir ofan, þá væri við með þetta stillt á sama straum og málströmmur mótorsins er 14,8 amper hérna uppi. En við getum komið stað með yfirlásvörn sem er stillt fyrir lægri straum með því að tengja hana í fasaströmmurásina. Og þannig að við ættum að fá, ef við segjum 14,8 deilt með rótina 3, þá ættum við að fá hérna 8,5 amper. Í stýrirásinni þá sjáum við hérna ýmiss konar merkingar hérna. Við erum með hérna, tvo stoppróa minnstakosti, eða þrjá, við erum með þrjá stoppróa hérna. Og við erum með þrjá starfstrófa. S1, S3 hér og svo er annar S-rófi hérna, starfstrófi. Svo að hérna, það er það stærsta og stoppa frá 3 stöðum. Og hérna í bélið, þá er talað að hvað stjórnar rofa F1 í reit 6A. F1 í 6A. Já, þetta hérna, það er yfirrásvörnin sem að stjórna þessu hérna rofa, þessu er snertu, í reit 6A. A er hérna lengst til vinstri. Litilhægri og hins vegar þá er litla hérna í tengingunni, þetta ætti að vera í rauninni 95 og 96 hérna megin, en 97 og 98 hérna til hægri. Þannig að númerin eru ekki rétt merkt, sko. Þegar að yfirrásvörn slær út, þá hérna rífur hún strauminn frá stýrirásinn hérna. Það er 95 og 96 sem ætti að vera hér. En tengir aftur ljósið hérna niðri sem að myndi sýna að þetta sé útslegið, að mótorinn sé útslegið. Ok. Þannig að þetta hérna er villa í tekningunni þessi númeramerking hérna og í rauninni snert.